Croeso i chi yma heddiw i'r Oedfa ddigidol Undeb Annibynwyr Cymraeg. A mae'n bleser gen i ar Sul yr Urdd eich croesawu chi yma i Llanuwchlyn ac ar gyfer y ffilmio yma i wersyll yr Urdd Glanllyn. A diolch iddyn nhw am y caniatâd i ddod yma i recordio'r Oedfa. Dwi'n weinidog yn yr ardal ers dros 9 mlynedd bellach, fydd 10 mlynedd yn y Gwanwyn. A dwi'n cofio pam nes i ddall mae i Llanuwchlyn y byswn ni'n dod am gyfnod o flwyddyn i gychwyn fel gweinidog dan hyfforddiant. Mi fydda pobl yn aml iawn yn sôn, da chi'n mynd i Llanuwchlyn, i le diwylliedig iawn. Mi fysa na rei yn sôn am enwogion oedd yn byw yn yr ardal neu a chysylltiadau'r ardal. Hyd yn oed rhai fel Michael D. Jones a chysylltiadau'r wladfa. Ond i nifer fawr iawn o bobl, y cysylltiad amlyca oedd cysylltiad yr Urdd. Amal un yn mynd yn ôl i ddyddiau i ieuenctid a phlentyndod a yw hamser nhw yma yn y gwersyll boed o'n benwythnos neu yn ystod yr wythnos. Ac o fynd yn ôl rhai blynyddoedd yn cofio am y cyfnod hwnnw pryd oedden nhw'n cerdded fel ieuenctid o'r gwersyll ar Bnawn Sul ar gyfer Oedfa yn yr Hen Gapel neu yng Nglanaber. 2 eglwys sydd yn parhau i fod yn rhan o'r ofalaeth bro dwi'n gweinidogaethu arni hi heddiw. Mae'r Urdd yn chwarae rhan fawr yn yn hardal ni. A'r Urdd yn destun balchder i nifer fawr o bobl a'i gwreiddiau a'r cefndir yn gysylltiedig â Llanuwchlyn. A Glanllyn wrth gwrs ar stepan yn drws ni. Mae'n debyg i ddall y cysylltiad yn iawn, mae rhaid i ni fynd yn ôl mewn amser ac edrach ar yr agwedd hanesyddol i'r Urdd. A'r person sy'n dod i'n meddwl ni gynta ydy Sir Owen Edwards. Dyn wedi'w eni fagu yn Llanuwchlyn yn ardal Cynllwyd. Ei wreiddiau fo yn Caerhys ac yn Coed y Pry, cael ei eni'n 1858. A cael magwraeth Gymraeg a Chymreig. Pwys mawr ar y diwylliant Cymraeg, ar mynychu yr ysgol Sul a'r capel ac yno wrth gwrs yn dysgu i'w ABEC. Mae Clych Atgof, sef i'w hunangofiant o, yn sôn am y fagwraeth gyfoethog yma yng Nghaerhys ac yng Nghoed y Pry, a'r profiadau gwerthfawr oedd o yn ei gael. O ran y fagwraeth honno gafodd o, un o'r peth amlyca ydy'w addysg o. A'r addysg oedd yn cynnwys wrth gwrs traddodiad y Welsh Not, addysg drwy gyfrwng y Saesneg. Rhywbeth oedd yn annaturiol braidd a gyntaf wedi'w drwytho i fagu yn y Gymraeg. Maes o law oherwydd y cefndir Cymraeg a Chymreig oedd o wedi'w gael, ac oherwydd i'w gysylltiadau a rhai fel John Morris Jones ers y dyddiau'n Rhydychen a Chymdeithas Dafydd ap Gwilym yno. Mi ddaru hyn enyn rhyw awydd ynddo fo a ryw weledigaeth. Gweledigaeth lle bysa addysg yn cael i'w gyflwyno i blant Cymru drwy gyfrwng y Gymraeg. Pam ddoth o yn brif arolygydd ysgolion Cymru, y cyntaf i ddal y swydd honno yn 1917, dyna oedd un o'r prif bethau oedd o am geisio ei gyflawni. Dyna'r weledigaeth fawr oedd ganddo fo. A na, gafodd o ddim o'i groesawu gan bawb, chwerthin am ei benodd ar ei rei, ond mi ddaru o gydion dyn yn ei weledigaeth. Wrth gwrs, mae leni yn flwyddyn i gofio camlynydd marwolaeth Sir Owen Edwards. I chi sydd yn gweithio allan y mathemateg yn eich pen, mi newch chi sylwi fod o wedi marw'n 1920. Ar y Urdd heb i'w sefydlu tan 1922. Y cysylltiad amlwg wrth gwrs ydy'r mab Sir Ifan ap Owen Edwards, sylfaenydd yr Urdd. Mi gydiodd gweledigaeth y tad yn ychymig ac yng ngangerdd y mab i weld mudiad Cymraeg a Chymreig yn cael ei ffurfio. Mi oedd Sir Owen Edwards wrth gwrs wedi gwneud 2 ymgais yn flaenorol i sefydlu mudiadau.
ond oherwydd gwahanol amgylchiadau, ddaru nhw ddim dwy'n ffrwyth fel oedd rhywun yn ei obeithio. Ond dyma'r mab, dyma Sir Ifan a Boem Edwards yn 1922 yn sefydlu Urdd Gobaith Cymru. Mudiad ddaru gydio, mudiad ddaru ddwy'n ffrwyth. Mudiad yn cael ei sylfaenu ar yr arwyddau'r i fod yn ffyddlon dros Gymru, i Gydddyn ac i Grist. Byddai'n meddwl yn aml, be fysa Sir Owain Edwards a Sir Ifan a Boem Edwards yn ei ddeud heddiw wrth weld lle mae'r urdd wedi'w gyrraedd, a'r hyn mae'r urdd yn ei gyflawni. Dwi'n siŵr y bysa nhw'n rhyfeddu bod y weledigaeth fach honno gychwynodd yn Llanuwchlyn, gychwynodd fel breuddwyd wedi dwy'n ffrwyth mor arbennig. Dros 500,000 o blant ag ieuenctid Cymru yn y melodyn flynyddol. Yn wir, do, mi ddaru'r weledigaeth ar freuddwyd ddwy'n ffrwyth. I rannu chydig bach am yr urdd, da ni rwan yn croesawu prif gyfarwyddwr y mudiad, sef Dyfrig Davies, i rannu'r hyn sydd yn digwydd ac wrth gwrs sut mae'r urdd fel pob un ohono ni wedi gorfod gwynebu'r cyfnod heriol da ni ynddo fo o dan amgylchiadau'r Covid. Mae'n Sul yr Urdd ac fel mudiad sy'n cynnig cyfleoedd i blant a phobl ifanc Cymru yn hyrwyddo'r iaith a'r diwylliant Cymraeg, mae'n fudiad o bwys i ni gyd. Nawr llynedd roedd bron i 60,000 o bobl ifanc yn aelodau, a thrwy chwaraeon, celfyddyd a diwylliant, gwaith dyngarol a'r gwaith rhyngwladol, roedd yr urdd yn sicrhau fod rhywbeth yno at ddant pawb. Ond fe ddaeth Covid a chreu chwalfa o ran gwaith a chyfleoedd wyneb yn wyneb. Mae di arwain at golledion ariannol enfawr, gan greu ansicrwydd am y dyfodol. Ond mae'n bwysig nodi fod yr urdd dal yno, dal i gynnig cyfleoedd ac yn dal i hyrwyddo ein gwerthoedd gorau. Fe nath y neges heddwch ac ewyllus da gyrraedd dros 37 miliwn o bobl ledled y byd eleni. Mae TG Lwrgan sy'n hyrwyddo'r iaith Wyddeleg yn bartner wrth i ni greu fideo cerddoriaeth ar y cyd. A mi fydd na brosiect digidol o gorau'r urdd a chor gospel o Brifysgol Alabama yn digwydd hefyd. A ffrantisied yr adran chwaraeon yn mynd i fod yn rhannu arferion da ac yn dysgu mwy drwy gysylltiad gyda Gwlad y Basg. Mae yna gysylltiadau a phartneriaethau hefyd i sefydlu gyda Japan, Awstralia a'r Almaen eleni. Ac adre, mae yna waith gwych yn digwydd mewn sesiynau ar-lein o ran hyrwyddo iechyd meddwl a chorfforol. Mae adran chwaraeon yr urdd yn weithgar yn ein ysgolion ar hyn o bryd, ac mae gwersylloedd yn cynnig cyfleoedd diogel hefyd, gan gynnwys i blant o deuluoedd bregus. Mae'r urdd hefyd yn creu partneriaeth gyda llamau, sef elusen i bobl ifanc digartref. Ac adran yr Eisteddfod wedi bod yn hynod o weithgar gyda'r Steddfod T a nawr wrth gwrs sesiynau ar-lein. Y Gofid ariannol, lleihau y nifer y staff a'r heriau i gyd, mae'r urdd dal yno yn cyrraedd ein pobl ifanc. Felly cofiwch am yr urdd, diolch am gefnogi, a daliwch i'n cefnogi. Yn sicr mae'r urdd yn ei wneud ac yn barhau i wneud dan yr amgylchiadau heriol yma yn arbennig, a dwi'n siŵr yn bod ni ar Sul yr Urdd yn dymuno'n dda i'r mudiad. Pan ydych chi'n ystyried y mudiad ac yn ystyried yn arbennig yr hanes, mae yna sawl gair yn dod i'r meddwl. Geiriau sydd yn ysbrydoli rhywun ac yn herio rhywun hefyd. Geiriau all yn hysbrydoli ni a'n herio ni fel unigolion, fel Cristnogion ac fel eglwysi hefyd. Ac felly, ar gyfer gweddill yr oedfa, gadwch chi mi rannu amball un o'r geiriau yma hefo chi a cynnig ond ryw funud bach i feddwl am bob un ohonyn nhw. Gair cyntaf ydy'r gair gwreiddia. Gair gwreiddia. Gwreiddia'n rhan anatod o'n planhigion i chi sydd yn mwynhau garddio ac yn y blaen. Mae gwreiddia'n bwysig. Rhwydwaith nad ydy rhywun yn ei weld yn llythrenol bob amser, ond sydd yn angen rheidiol er sicrhau ffyniant y planhigyn.
Drwy'r gwreiddia, mae'r planhigyn yn cael mwyna a'r maeth sydd ei angen o'r pridd. Weithiau mae yna rhain cymharu bywyd hefo'r planhigyn drwy ddeud yn bod ni hefyd yn gwreiddio. Allwn ni ofyn wrthych chi, lle mae'ch gwreiddia chi? Mi allwch chi yn union fel ydych chi'n medru wneud efo planhigion trawsblannu, symud y gwreiddia. Mi allwch chi symud tŷ. Mi nes i gael yn magu yn Sir Fôn. Bellach dwi'n byw yn Llanuwchlyn. Ond fel bob planhigyn, pan ydych chi'n trawsblannu, mae rhaid i chi sicrhau bod y pridd yn cynnwys y mwyna angenrheidiol, lle bynnag y byddwch chi'n ei symud o. A pan fyddwn ni'n symud yn gwreiddia, yna'r un mwyna dyn ni'n ei geisio. Bywyd cymdeithasol. Pethau'n ymwneud â diwylliant ar pethau. Pethau ynglyn â'r iaith Gymraeg a'n Cymreicdod. Yn ffydd. Bwrw gwreiddia. Ni yn chwilio am y mwyna a'r maeth yma sydd yn angenrheidiol i ni fel pobl. Sir Owen Edwards a'i wreiddiau'n ddwfn yn Llanuwchlyn. A Sir Ifan a Poem Edwards hefyd wrth gwrs. Y gwreiddia hynny oedd yn rhoi cyfla ac yn rhoi sylfaen i'r iaith Gymraeg yn ei bywydau nhw. Y gwreiddia hynny yng Nghapel Glanaber, lle y dysgodd o sydd i ddarllen y Gymraeg, lle y clywodd o am gariad Duw yn Iesu Grist. Y gwreiddia hynny mewn cymdeithas oedd yn rhoi cyfleon. Ia, gwreiddia yn bwysig iawn iddyn nhw. Ac i ni fel Cristnogion, i ni fel pobl sydd yn arddel y ffydd, i ni fel eglwysi a gofalaetha ac enwada, mae'n hynod o bwysig yn bod nina hefyd â gwreiddia cadarn. Gwreiddia cadarn yn y ffydd, gwreiddia cadarn yn yr Efengil, mewn gweddi, a'n bod ni'n tynnu oddi ar gair Duw am perthynas ag o drweddi, i sicrhau yn bod ni'n derbyn y mwyna a'r maeth angenrheidiol i'n cynnal a'n cadw ni. Ges i'n magu yn eglwys Saron ym Modedarn yn Sir Fôn. Yn fanno, mae'n ngwreiddia fi os liciwch chi. Ond na, y potyn oedd Saron, gair Duw oedd yn cynnig y mwyna. Gair Duw oedd yn cynnig y maeth. Eglwys oedd ac ydi Saron sydd yn rhoi pwys mawr ar gwr gweddi. Pob dydd Sul oedd na gwr gweddi ar fora Sul, a nina fel teulu mynd yno. O'n ni'n cael yng ngwreiddio yn y potyn hwnnw ac yn derbyn o'r pridd maeth Efengil Iesu Grist. Maeth a mwyna ysbrydol drwy rym gweddi. A dwi'n diolch am hynny. Ac fel gweinidog, dwi'n ceisio pob ffordd posib i barhau i wreiddio'n hynny yn naturiol. Ac o'n i dyna'ch braint chitha fel fina. Ac o'n i dyna braint a chyfrifoldeb yn heglwysi ni hefyd. Gwreiddio pob amser yn Efengil gras a'i breintia. Efengil y gobaith. Efengil Iesu Grist. Diolch heddiw am wreiddia. Un salm sydd yn sôn am wreiddia ydy Salm 1. Gwyn ei fyd y sawl nad yw'n dilyn cyngor y drygionus, nac yn ymdroi hyd ffordd pechaduriaid, nac yn eistedd ar sedd gwatgwarwyr, ond sy'n cael ei hyfrydwch yng nghyfraith yr arglwydd ac yn myfyrio yn ei gyfraith ddydd a nos. Y mae fel pren wedi ei blannu wrth ffrydiau dŵr ac yn rhoi ffrwyth yn ei dymor, a'i ddeilen heb fod yn gwywo. Beth bynnag a wna fel lwydda. Nid felly bydd y drygionus, ond fel is yn cael ei yrru gan wynt. Am hynny, ni saif y drygionus yn y farn na phechaduriaid yng nghynulleidfa'r cyfiawn. Y mae'r arglwydd yn gwylio ffordd y cyfiawn, ond y mae ffordd y drygionus yn darfod. Mae'r salm yna yn sôn am y planhigyn, am y goedan yma,
ar lan yr afon ac yn tyfu'n fanno. Salm sydd wedi ysbrydoli Ann Griffiths i ysgrifennu emyn sydd yn weddi ac yn weddi i Nina hefyd. Gwna fi fel pren planedig o fy nyw, yn ir ar lan afonydd dyfroedd byw, yn gwreiddio ar led a'i dail heb wywo mwy, yn ffrwytho dan gawodydd dwyfol glwy. Gadwch i ni yn unigolion, yn Gristnogion ac yn eglwysi, sicrhau yn bod ni'n gwreiddio pob amser, pob ymdrech ganddo ni, yn efengil Iesu Grist ac yn i'w gariad o drwy weddi. Yr ail air ydy'r gair gweledigaeth. Sut ydych chi'n diffinio'r gair gweledigaeth? Un diffiniad ydy cael y gallu feddwl am neu gynllunio i'r dyfodol hefo doethineb a dychymyg. Mi oedd Sir Owen Edwards yn ddyn oedd a gweledigaeth. Mae yna sôn amdano fo pan oedd o'n blentyn ifanc, yn mynd o'i gartra, boed o'n Coed y Pryn neu'n Cen Rhys, yn mynd, a ddim yn bell o gwbl, i le o'r enw Coed Llanbredion. Mynd yno i fyfyrio ac i mynd am dro. A hyd yn oed yn ddiweddarach yn i'w fywyd, mi fydda fo'n denig yno o bosib, o sŵn a rhithyr i'w fywyd o, i gael i'w chydig bach o lonyddwch ac o dawelwch, ac yn mynd yno mi yna rhyw gwts bach yna, rhyw adeilad bychan, a mi fydda fo'n mynd yno. Fyddai'n meddwl yn aml, mae'n siŵr fod wedi cael aml i weledigaeth yn y tawelwch ac yn y llonyddwch hwnnw. Un gweledigaeth gafodd Sir Owen Edwards oedd y weledigaeth yma o addysg yn Gymraeg. Gweledigaeth fawr i rei ffantasi. Ymatab rhai pobl oedd chwerthin. Ond cymaint oedd o'n i gredu yn y weledigaeth, mi ddaliodd ati dyfal barhau dros y weledigaeth honno. I ni fel Cristnogion ac eglwysi, be di'n gweledigaeth ni? Gymaint yn angerdd ni dros efengil Iesu Grist, i lle da ni am fynd? Be da ni eisiau i weld yn digwydd? Sut da ni'n gweld yn hunan yn rhannu efengil Iesu Grist? Be di'n gweledigaeth ni? Mae o'n galonogol ofnadwy. Yn ystod y cyfnod heriol anodd yma da ni'n i'w gwynebu, yr hyn sydd yn codi calon rhywun, ydy'r weledigaeth mae nifer fawr o'n heglwysi ni wedi'w gael i barhau i dystio dros efengil Iesu Grist. Gweledigaeth tasa ni o ddifri wedi ystyried y peth flwyddyn yn ôl, fysa di cymryd amser i ni i'w chyflawni hi. Tasa chi di meddwl, be am i ni ddarlledu pob oedfa, pob sul flwyddyn yn ôl? O bosib y bysa rhywun wedi meddwl, fellrwn ni wneud hyn? Ydy o fewn yn cyrraedd ni? Ond dyma ni, wedi gorfod gwynebu cyfnod, wedi gorfod gwynebu y weledigaeth yma'n syth, ac wedi llwyddo yn y weledigaeth. A dim yn unig darlledu oedfaon yn rhyngweithiol, yn gyrru ar bapur, yn cyhoeddi taflenni oedfaon, yn gallu addoli dros y ffôn. Mae o'n anhygol. A gofalaetha wedi ymestyn allan yn i'w cenhadaeth drwy ymwneud yn i'w cymunedau. Ia, da ni'n eglwysi a gweledigaeth. Wrth i ni wynebu cyfnod ar ôl y Covid yma, be di'n gweledigaeth ni? Gadwch chi'n ystyried y weledigaeth rwan. Mae yna sôn fod angen ystyried sut eglwys fydd yr eglwys ar ôl hyn. Gadwch chi'n ei ganfod yn gweledigaeth heddiw. Mae rhai pethau'n aros i fath yn naturiol. Yr un di'r efengil, yr un ydi'r weddi, yr un ydi'r bobl o bosib. Be di'r weledigaeth? Yn i'w gerdd fawr, mi ddaru Aidi Hwson sôn am Seimon fab Jona deud, ond ni chefais fab Jona ond dirmig a gwawd. Oedd Sir Owen Edwards yn gwybod be o dipyn o ddirmig a gwawd, swn i'n feddwl hefo'i weledigaeth o. A mi allwn ni'n abrofi'r un peth, ond i'n bwys. Os da ni'n credu ddigon yn gweledigaeth,
os da ni'n gweld digon o werth yn gweledigaeth, y weledigaeth yna o gyhoeddi efengil Iesu Grist i'n cyd Gymru a'n cydyn lle bynnag y bo, yna ymrown i'r weledigaeth honno, fel boi eraill drwom ni adnabod cariad Duw. Y gair ola ydy'r gair dyfalbarhad. Dwi'n cofio yn ymhegaeth gyntaf un i erioed. Dyfynnu rhyw ddihareb neu rhyw ddywediad. A'r dywediad hwnnw oedd, pan fydd y byd yn dweud wrthyt rhoi fyny, y mae gobaith yn sibrwd yn dy glust, rho gynnig arall. Mi ddaru Sir Owen Edwards geisio sawl tro i greu mudiad i Ieuenctid Cymru. Urdd y Delyn a Byddin Cymru oedd dau ohonyn nhw. Ond yr hyn sydd yn ddifyr ydy nag ydiodd y ddau fel o ddod i obeithio. Mor hawdd fysa iddo fo wedi rhoi fyny. Wedi rhoi fyny'r weledigaeth yma. Ond na, mi oedd ysbryd o ddyfalbarhau ynddo fo. A dyfalbarhau ddaru o. Ac na welodd o ffrwyth llafur y dyfalbarhad hwnnw yn Urdd Gobaith Cymru, mi ddaru'r weledigaeth drwy'w ddyfalbarhad o, a dyfalbarhad Sir Ifan Maes o Law, arwain at un o fudiadau ieuenctid mwyaf, sef Urdd Gobaith Cymru. A fel glwson ni gyna, yr urdd yn cynnig cymaint i Ieuenctid Cymru heddiw, o'r eisteddfod, i chwaraeon, i gysylltiadau ar draws y byd, ac wrth gwrs yn i'w neges o wyllus da i blant a phobl ifanc yn byd ni. Os ganddo ni yr ysbryd dyfalbarhau yn ein heglwysi, yda ni am ddyfalbarhau dros efengil Iesu Grist? Yndan, oherwydd mae o'n werth dyfalbarhau drosto fo. Mae ganddo ni'n yn meddiant efengil. Mae ganddo ni newyddion da i'n pobl, a'n braint fydd dyfalbarhau i gyhoeddi'r efengil honno. Ella byddwn ni'n methu'n rhai pethau, ond di o ddim bwys. Daliwn ati i ddyfalbarhau. Ella bydd y byd yn gweiddi. Rhowch chi fyny. Peidiwn â gwrando ar yr ysbryd hwnnw, ond caniatáu'r ysbryd o'n mewn ni, i ysbryd byw Crist yn harwain ni i ddyfalbarhau. Fe'n meddwl am stori'r Pasg yn aml iawn, bora'r Pasg. Yr hyn oedd y byd yn ei weiddi, mae'n debyg oedd y croes. Y groes yn fancw, bedd yn fama. A'r bobl hynny'n mynd at y bedd yn y bora bach. A'r syniadau hynny yn domineiddio. Ond maen nhw'n gweld tu hwnt i hynny Maes o Law. Maen nhw'n gweld gobaith mewn bedd gwag. Ia, ella bydd y byd yn gweiddi, gwan ydych chi, neu tos na'n llawer ohonach chi, neu sut ydych chi'n mynd i lwyddo. Yr her i ni ydy sicrhau bod yn gobaith ni wedi wreiddio yn Iesu Grist, a hwnnw yn enyn dyfalbarhad ym mhob agwedd o'n byw a'n bod. Hoff emyn yn had i ydy'r emyn yma, bydd yn wrol paid a llithro. Yn y bennill ola mae o'n deud hyn. Paid a gofni'r anawsterau, paid a gofni'r brwydrau chwaith, paid a gofni'r canlyniadau, cred y nyw a gwnaed y waith. Ceid y farnu, ceid y garu, ceid y wawdio lawar gwaith. Na ofala ddim am hynny, cred y nyw a gwnaed y waith. Yma'n Llanuwchlyn, da ni'n ymfalchio yn ein pobl. A da ni'n ymfalchio yng nghyfraniad Sir Owen Edwards a Sir Ifan ap Owen Edwards i'r fro ac i'n gwlad ni. Diolch heddiw am y gwreiddiau gafodd y ddau ohonyn nhw yn yr ardal yma. Am y weledigaeth gafodd y ddau, ac am i'w dyfalbarhad nhw i sicrhau cychwyn mudiad fel yr urdd a sicrhau pethau fel addysg yn y Gymraeg, plannu'r hada drwy'r weledigaeth a dyfalbarhau iddyn nhw ddwyn ffrwyth. Ia, da ni'n dymuno dda i'r urdd,
Mae o'n fudiad arbennig iawn, a'r cyfleon mae'n hi ynctid ni'n ei gael fel dyn ni wedi dweud eisoes yn anhygoel. Ac yng ngwyneb cyfnod heriol, dyma nhw'n y gorau i'r mudiad. Ac i ni fel Cristnogion ac fel eglwysi yma yng Nghymru, gadwch i ni'na ymfalchio yn yn gwreiddio, a diolch am y cyfle i wreiddio yn efengil Iesu Grist, drwy ddarllen y gair, drwy addoli a drweddi. Gadwch i ni geisio o'r newydd weledigaeth, mwyn sicrhau yn bod ni yn dwyn clod i enw Iesu Grist. Ac yn fwy na dim, gadwch i ni ddyfal barhau i gadw fflam y ffydd yn fyw yn hardalodd ac yn yn gwlad, fel bod pob gogoniant yn cael ei roi i'n harglwydd a'n gwaredwr, Iesu Grist. Amen. I'n harwain i mewn gweddi heddiw, dyma Ethan Williams, llywydd presennol Urdd Gobaith Cymru. Helo, Ethan dwi. Mae'n grêt fod yma i weddio gyda chi ble bynnag a phri bynnag ydych chi'n gwylio hwn. Fi am gweddio dros bob un person ifanc sy'n gwylio a phob un person ifanc ar draws Cymru a phob un aelod o'r Urdd. Felly fi am awgrymu a eich gwahodd chi i ymuno gyda fi i weddio i Duw yn yr amser yma. Felly Duw, diolch yn fawr iawn i bob un person ifanc sydd yn gwylio'r fideo yma nawr. Fi am gweddio dros bob un person ifanc ar draws Cymru a phob un aelod o'r Urdd. Fi am gweddio fydde pob un ohonyn nhw'n gallu teimlo dy gariad di, teimlo dy bresenoldeb di yn ei bywydau. A fi am gweddio fydde pob un person ifanc yn dod i nabod ti, i gael perthynas gyda ti. A fi am gweddio bydde ti jyst yn danfon dysgu sanctaidd iddyn nhw, fydde pob un person yn gallu gweld dy bresenoldeb di yn ei bywydau. Yn enw Iesu Grist. Amen. Diolch i Ethan am yn harwain ni yn yn gweddi. Ac ar ddiwedd yn hoedfa, ga i ddiolch i chi am ymuno hefo ni bore yma ar gyfer yr addoliad ar Sul yr Urdd. A gadwch i ni orffan drwy gydganu yr emyn adnabyddus dros Gymru'n gwlad o dad dy chafwn gri, y wynllan wen ar oed i'n gofal ni.
gadwch i ni gydweddio i derfynu'n gwasanaeth. Efo dad, da ni'n diolch i ti am yn hoedfa heddiw. Yn diolch i ti am y cyfle i daddoli di ar Sul yr Urdd ac yn cyflwyno'r mudiad, y gweithwyr a'r ieuenctid i ddofal di. Cyflwynwn yn gilydd i ti, cyflwynwn yn heglwysi i ti. Diolchwn am yr Efengil, diolchwn am rym gweddi. Caniatáu i bob peth y byddwn ni ddweud a'i wneud wreiddio ynddo'n ddwfn. Fel y byddwn ni'n tynnu'r maeth a'r mwynau i sicrhau clod i thenw. Rhoi ni'r weledigaeth o dad, i arwain ymlaen ac i sicrhau llwyddiant yr Efengil yn yn brywydd a'n gwlad. A rhoi ni ysbryd newydd i ddyfal barhau i dystiolaethu gogoniant i ti. A bydded i'r ras sy'n harglwydd Iesu Grist, i gariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, aros gyda chwi oll, o'r awr hon a hyd byth. Amen.